Właśnie tak, młody M, yo, sprawdź to samo, to samo, to samo. Cały czas to samo, to samo, to samo. Historia się powtarza, sięgam po 2 piwa, ale na tym się nie kończy, raczej dopiero zaczyna. Młodym nawija, czas szybko mija, coraz bardziej chcę stabilizacji, takie życie mnie dobija. Mam dosyć tych samych okolic, alkoholi, tych samych problemów, bo idą te same zwrotki. Powiedz co mam zrobić, jak masz pomysł, zrobię na pewno. Kotku, przecież wiemy, jestem perłą. Rap, pytają mnie czemu non-profit, pytają ci co nie kupują płyt. Haha, koty, kilka maili, jakieś propsy, gadka, nie buda nosy, tylko browar na klatkach. Tak, nie mam hajsu na koks, zresztą pieprzyć to ziom. Póki co, nie mam hajsu na sprzęt, studio. To zawsze cieszyło tych, co mnie nie lubią, ale to wkrótce zmartwi tych, co mnie nie lubią. Bo mam moc, jakby to był mój pierwszy joint. Mam moc, styl, drych, flow. Kaszpir zrobił beat, zawsze pierwszy sort. Mensensi sukinsynu, dudnimy wciąż. Mówią o, młodziak to się zmienił. Jak się zmienił, jestem tam gdzie byłem wtedy. Co, ciebie nie ma obok, masz z tym problemy? Podpowiem ci, zdefiniuj słowo koledzy. Ja mam swoich żołnierzy, z nimi ramię w ramię. Jak to mikro się pali joint ze swoją kliką zawsze. Mam czyste sumienie, liczę na beatyfikację. Oni głębokie podziemie, a każdy robi za gwiazdę. Kroniką wbiłem się na stałe, choć gram prawie dekadę. Zrobiłem to sam, choć po zwiastunie wiesz z kim trzymam sztamę. To nie przypadek, to angaż, 100%, nikt mi nie powie. Młody, dzięki mnie tu doszedł. Mój rap to komentarz, zawsze przychodził mi lekko. To kronika życia synu tych, co idą pełną pieczą.